Jæja, dæmi. 30 sekundur. Munið við förum inn og út á 2 mínútur max. Þessi fuckar sig eftir að vita hvað í fjandanum gerðist. Sendu mig history. Í doblei. Ok. 3, 2, 1. Ibiza! Eins og þið vitið býr hvert og eitt ykkar yfir einhvers konar sérfræðikunnáttu sem lykilatriði því að láta þessa áætlun ganga eins og smurt brauð. Lítið í kringum ykkur. Þessar ókunnu manneskjur getur bjargað líf ykkar á morgun. Þekki nú Hrönn. Hvað segirðu? Ég segi þekki Hrönn, við vorum saman í bekk. Hæ, Hrönn. Hver þú? Sko, þekki hana. Og kannski skiptir ekki alveg öllu málu núna, en við skulum... Hvað segirðu maður? Hvað er frétta? Hvað meinarðu? Næ, svo... En þá í ræktinni og... Herðu, halló, skulum bara einbytta okkur aðeins á morgundeginum, ok? Já. Viltu kaffi? Ha? Kaffi? Já, það er að borðinu á baku þig. Hællum maður bara sjálfur, eða? Kaffinu? Já. Já. Ok. Herri, býða að, skulum ekki alveg fá okkur kaffi alveg strax. Við skulum býða þá til kynningin er búin. Ok. Það eru fyrsta mál að dagskrá. Allir þeir sem eru ekki til í þetta geta labbað út núna. Og við hinn sendum ykkur bara póstkort frá Ibiza. Nú vil ég fá að sjá. Hver eru í geymi í þetta? Ragnar, ert þú ekki til í það? Halló, hvað? Ég held að hún sé heyrnarlaus. Ég slum ekki fá okkur kaffi núna? Þú má fá sér kaffi, já? Nei, það má ekki fá sér kaffi. Þú finnir að fá sér kaffi? Já, ég veit það, en hún má það ekki. Ok. Allavegna, bankinn opnar klukkan 9 og þá vil ég að við séum öll til... Íkea, já. Já, ég gefti borðið IKEA, ok. Ok, liðið samastendur af okkur sex. Ég heiti Harpa og ég aðalskipuleggjandinn. Sævar hérna rafvirkinn okkar, Siggi dræfirinn, Hrönn ef við á fjöllu eða eitthvað húskeiðis og Ragna Takk. Ragna Lása smiðurinn okkar. Einar síðan sprengjusérfræðingurinn. Einar. Hvar í fjandanum ertu? Æ, gleymdi símanum minn í strætó og ég vildi kaupa mér nýjan. Það var mæting fyrir 10 mínútur síðan. Ah. Viltu drulla þér hingað og ekki gleyma símanum þeirnum aftur? Einar? Halló? Spurningar? Hvað hafðurðu séð fyrir þér að Hrönn myndi gera ef eitthvað fyrir úrskeiðis? Ef alltaf dæmis sérsveitin kemur? Hvað ætla Hrönn að gera þá? Já, fyrst myndi ég sýna þessar. Svo þessar. Robocop eftirlíkingar. Nice. Enginn sér muninn. Já, ok. Nei, ég var bara að spurja því að ég vissi ekki við værum að fara að ræna sambýli á morgun. Herðu, vilt þú ekki bara hugsa þitt tæki og passa að það virki? Það virkar. Ertu búin að prófa það? Næs. Hvað drastlega þetta?
drast. Veitu, hvernig tæki hérna? Það er hver með sína deild, við skulum aðeins bara hérna. Þú reddaði bíls ekki, eða ekki? Nei. Ég reddaði van. Ok, flott. Við kerum síðan með hann beint í bílapressuna þetta er búið, ok? Nei. Frændi minn á hann, sko. Já, við reddum því. En hvernig með bensín og svona, þarf ég að leggja út fyrir því eða? Já. Það var ekki sangjarnar ef svona allir myndu... Ég er ekki að fara að borga fyrir bensín. Típistur hún. Þetta er ógeðslegt. Það gefur augaleið að við getum ekki notað okkur raunverulega nöfn á meðan þessu stendur, þannig að ég er búin að finna svona codenames á okkur. Ok. Siggi, þú ert Michelangelo. Hrönn, þú ert Leonardo. Sævar, þú ert Rafael. Og Ragnar, þú ert Donatello. Einar er Vínus og ég er Splinter. Er allir með þú hennu? Hver var ég? Rafael. Ég er Rafael. Veitu, hver er ég þá? Michelangelo. Nei, Ragnar var Michelangelo. Nei, Ragnar er Donatello. Ok, ég skil þetta ekki. Veitu, hver er Splinter? Hún er Splinter. Má ég skipta, má ég vera Splinter? Nei, það er ég Splinter. Hún er Splinter. Halló, hún bara hérna, ég skal segja Dennis hennan. Michelangelo, Leonardo, Rafael, Donatello, Vínus, Splinter. Ok. Nei. Ég skrifa þetta niður á eftir, ok. Vínus. Hver er það? Nú að fimmta skjaldbakan, googlaðu það. Já. Hæ, Harpa, hæ. Herru, ég týndi símanum mínum. En það var reyndar ótrúlega falleg kona sem leiði mér að hringja hjá sér. Hvað ertu? Ég er einhverju sjoppu. Einhver staðar, ég veit ekki alveg. Er ég orðin að seinn? Já, Einar, ég myndi segja að þú er orðin okkur pónsum motherfucking seinn. Hvað ertu eiginlega að gera, drengur? Hæ? Halló, hver er þetta? Ok, hér er planið. Ég vil að við séum ready, steady, go á slæginu 10. Norðan megin fyrir aftan bankan erum við í hvarfi frá myndavélunum. Við sendum 3 feik hey! Og þú smaka. Næs. Nice. Það dættum bara smá kaffi. Nei, býta aðeins með... Þókað flashback og mentó, Hrönn. Siggi nef. Hvað meinaru? Jú, manst ekki eða ég nærraði. Manst ekki eða að þau komu Siggi nef, þessi. Manst ekki þegar bróðinn kom og... Herru, allavegna, við verum með 2 mínútna langt lag í eyrunum. Þegar það er búið, þá erum við búin. Siggi, þú sérð bílinn og passar að sé í lagi með hann. Sævar, þú kveikir á tækinu sem ætti að rota allar öryggsmyndavélar. Einar sendir reyksprengju inn og Hrönn... Hrönn yfirbugar öryggisvörðið. Hey, shit! Ok. Ragna, það er 30 sekúndur til að opna skápinn. Eftir að það er búið, þá skúpum við peningunum bóka, hlaupum út í bíl, losum okkur við hann, köstum búningunum og splittum liði. Hittum síðan aftur hér klukkan 8 um kvöldið, skiptum fengnum og sjáumst aldrei aftur. Spurningar. Áætlunina, ekki nöfnin. Sævar. Ok, ekki það ég vilja vera eitthvað leiðilegur en lagður þér fram við að fá eingöngu vanheft fólk í þetta krú. Hvað meinarðu? Nei, bara. Ég þekkið mongolíta. Ég gæti kannski hringt í hann og hann gæti komið. Það var þetta endalegt samansafn af vangefnum þroska eftir hálfvitum. Nei, það sem ég á við er að lásasmiðurinn okkar er heyrnarlaus. Er ég svo eini sem finnst það eitthvað skrítið? Hei, er ekki betra að ég tölum svona? Þið eru báðir algjörir fávitar. Hún veit alveg að þið eru að tala hana. Ok, sko. Ef maður er að opna svona skáp, þá þarf maður hlustunarpípu. Og það er rosalega tilgangslaust ef maður er heyrnarlaus. Ég hata heyrnarlausa. Þú verður að íta saman þegar þú talar. Af hverju hataru heyrnarlaus? Það er ekki eins og hún heyri í mér. Halló? Af hverju hataru heyrnarlaus? Af því að það kemur þér ekki við. Vilt þú ekki setja ykkur að lekakuppa í tæki þetta þarna, Venus? Ég er Rafael. Þetta er ekki flókið. Mér þessi heyrnarlaus að gællan er að skilja þetta. Er enn það að tala svona? Aftur, það skiptir ekki máli. Getið þið fokkinn sest niður í smástund því hægir ykkur eins og börn. Eru allir með planið á hreinu? Mér langar að segja já, en ég verð að segja nei. Fleiri?
Ég er ekki með að reyna upp hvað við erum að fara að gera þegar hún er opna skápinn. Þá bíðum við. Má ég fara í síku? Nei. Guð, ég fatti því ekki alveg. Nei, ég veit að þú varst búin að segja það. Ég fá annað kaffi heldur en þetta. Getur þú hætt að hugsa þetta fucking kaffi? Við erum að reyna að setja saman plan hérna. Er ég svo eina sem er að hugsa það? Herðu, þú voru kannski bara að sætta þig við það að þetta plan er ekki alveg nógu undirbúið kannski? Herðu, þetta er bara fínt undirbúið. Það eru bara þið öll sem eru að skýta upp á bak! Það er eins og þið áttuð ykkur ekki á því að ef þið eru ekki með plan á hreinu, þá erum við öll að fara að lenda í fangelsi á morgun og enginn kemst til Ibiza. Af hverju Ibiza? Af því það verður bara að vera Ibiza! Veitir hvað ég var lengi að setja saman? Ég var heila fucking viku að þessu og svo komið þið hingað og eru eins og fífl. Svona eiga bara ekkert almennileg bankar hann að ganga fyrir sig. Ég hefur ekkert ykkar séð neina bíómyndir. Mér langaði bara til að gera einhvern einn hlut. Ég þoli ekki lengur að vera bara enn eitt nafnið í símaskránni. Ég þoli ekki að horfa sjálfum í speglinum og sjá aumingja. Þeir segja alltaf að maður sjáu miklu frekar eftir því sem maður gerði ekki heldur því sem maður gerði. Fjöndin hafi það, mér langar til að ræna hennar banka. Mig langar til að geta litað sjálfum í speglinum og verið stolt af því sem ég sé. Og ég vil að þið getið það líka. Við erum engir aumingjar. Við erum ljón. Og veit ég hver eru hræddir við ljón? Fokkin allir. Siggi, bíllinn, verður hann ready? Slöginu 6. Nei, 10. Já, tíu. Hrönn, byssurnar. Lock and load. Sævar, tækið. Ég sem klik. Ragnar, ert þú til? Einar, ertu góður? Ég góður. Ég veit ekki með ykkur. En mig langar til að fara til Ibiza í fyrramálið. Ibiza á þremur. Einn, tveir. Ibiza!